Thoko ya ndithia ya Ngundune wondini ya Kithitie ni waisire wako ni thirikari ya kaunti. Bwatanirite na World Bank ikethirite ithiirie bunene a biashara ba ndithia ntere iu, na bo ni kuringana na biashara ba thoko iu bariathire kinya tubarabara turia tuthiururukite thoko iu ni tuwikirwa kabro. Untu buria bakuona ni bwatethia kwongerera utheru na aria bakwenderia into bio. John Thiga na riboti ii. Akari na abiashara ba kuuma thokone ya Ngundune ibonanitie kugwirua kwao nontu bwa thoko iria gwakwa ya ndithia ntere inu iria gwakwa i thirikari ya kaunti ya Meru bagwatanirite na banki ya World Bank, iria bakuuga gukiria bunene mantu ma biashara ntere ino. Ndi mukari wa Kithii, Nchororo, Ngundune nio market yetu. Baatuka twina kugwirua kunene nontu bwa mheshimiwa wetu Mwenda Ithili. Twimucokairia nkatho na Ngavana Excellency Mutuma, na twimucokairia nkatho sana nontu bwa kwona ibwega baturairi thoko ii ya ng'ombe na Ngundune. Twina nkatho inyingi nontu thoko ii ni rwiri muno. Mheshimiwa Mwenda riria aukumire itine ngwitikirie twombere ukamilika kana thoko ii. Indi twina kugwirua kunene na tukiona ikiendelea au, nontu kintu kia mbere, Ngundu yakura, biashara cia Ngundu ciakura, na mantu jamaingi jakabuthika Ngundu riria tukwithira twina thoko, na thoko ii nio nene kirene ya Meru, iria bombaa, auri ng'ombe bonthe bombaa gukinya antu aa nontu bwa kugura ng'ambe, mburi, na twina nkatho inyingi sana nontu bwa mheshimiwa wetu Mwenda Ithili na Mutuma. Mariitwa yakwa mbitawa Murebu, riitwa ria tauni ringi nkeetwa Dennis Kimathi. Indi itukwona mheshimiwa Mwenda Ithili, kuringana na buria atubuthiritie thoko ii, nukwona nikwonekana, twingwa twatwire tutaona ya bu ringi, lakini twabonere. Inara kagitani waku bakuuga kuuya kwa thoko ino ya ndithia ntere ino cia Ngundune gugatetheria kinya gukiria mirandi mwanya mwanya ya uthii na mbere, nontu kinya tubarabara twa twi ntere tukaumba kwithirwa tugiukirwa tukithondekagwa bwega. Untu bakuuga wega ubu buyenie kuumania na ngwataniro iria gatigati ka Gavana Mutuma M'Ethingia na MCA wao Mwenda Ithili. Barabara iria ituthurukirite market, mheshimiwa akuya thaa ii bae ci launch kenda ciumba kurimwa na ciikirwa muramu, na tukiuga ibwega sana nontu bwa kwithira twina ngavana umwe uria akuthikira antu, twamwita atwitika, na tukiuga Mwathani abatharime na bethe bena thirikari njega uu. Mukari o Ngundu na ndiaa Ngundune market. Ndiaa market ya Ngundu au, ankwirwe nontu bwa MCA wetu nontu bwa tubwithiria iru rietu ria Ngundu, na kinya utuunjia tubalabala twetu twa na macinani, na bo atusapotete CBO yetu, nontu natwete mbeca, na kinya atusapoti ringi nontu bwa kwithira natubuthitie mantu ameya ndene ya area yetu. Nkuigua bae na ngavana yetu nontu itubaeta na batwitika. Nontu itumwita na atwitika, tukiuga iboya, nontu thoko ikaendelea, na utiwe atiya kinya kwenderia kuo. Kiripotera ndeto cia Weru kuuma ntere cia Ngundune Tigania West, mbitagwa John Nthiga.